Ruza dóri óre bóle matá gorom ói zagói de nizor bouwóre kilato. Ruza dóri matá gorom óiye añí bouwóre kilaiyum. Ruza dóri matá gorom óiye bafmaré gail diyum. Ruza dóri matá gorom óiye góror atarafor manúicoré hoctó diyum. Ó bonda, ruza dóri matá gorom óiye hoiyóre tuñí zodi bou kilot dóile, ruza dóri matá gorom óiye hoiyóre tuñí zodi endilla ruza dóronor abostár mazé atarafor manúic ókkolóre hoctó don dóile, tuñí zodi manúic ókkolóre zulum goron dóile, Allah pak robbul izzote tuáñre dikká bondare kiyamotor moidanor mazé nacukuror bondar bútore cumar goríbo. Romzanoré Romzan hoiyóre nam raikké de, foóila fottóm nombor karon óilde Romzanor mazé Allah pak robbul izzote manúic ókkole Romzanor mazé nizor nofsóre zolai de. Ze Allah pak robbul izzote Romzanul Korimor mazé añárállai, onorállai, musolmanollai ze ruzaré foroz gorí diyé, mac yíanor mazé fottí ek musolman nizor nofsóre zolai de. Kenne zolai de? Honó kessú háito sar dóile hái nofaré, honó kessú fito sar dóile fi nofaré, nizor bibir loi zodi intercourse goitto mone hoó dóile gorí nofaré. Yíanor arekkán maana, nofsóre zolai de Romzanul Korimor mazé Allah pak robbul izzote cóitanir nofs ziín asé yíanoré zolai de. Cóitane manúicoré gumra goitto sar dóile gumra gorí nofaré. E hasiyote kitab ola kitafor modde bornona gorédde Romzanoré romozottú mustahek yíanollai Romzan hoiyóre nam raikké. Muazzez mukarrom samine keram, Boro Pir Abdul Kader Jilani, Mahbube Subhani, Kutube Robbani, Tajalliyate Romzan hoiyóre uggúa kitab asé, kitab íba mutaliya gorí dekilam. Boro Pir Abdul Kader Jilani, Mahbube Subhani, Kutube Robbani rahmatullahi alai, zibáye kitafor modde bornona gorér, Romzan lekíte ze 500 huruf asé, hár uggúa hurufe Romzanor hár ekkán sefatoré boyan goré, subhanallah. Romzan lekíte cúrut uggúa ro asé, ro íbaye buzá de Romzan hoódde nan rahmotor mac. Romzan lekíte ror fore uggúa mim asé, mim íbaye buzá de Romzan hoódde nan mogfirator mac. Romzan lekíte mimor fore uggúa dot asé, dot íbaye buzá de Romzan hoódde nan jonnotor zemanotor mac. Romzan lekíte dodor fore uggúa alif asé. Alif íbaye buzá de Romzan hoódde nan ulfotor mac. Romzan lekíte alifor fore ar uggúa nun asé, nun íbaye buzá de Romzan hoódde nan nuraniyotor mac. Ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, Allah pak robbul izzot añállai tuáñllai buliyóre ruzare foroz goijjé Romzanor mac yíanor mazé. Romzan mac kiyólla dami óiye zano né? Ekmattro karon Romzan mac yían dami óiye de Allar pobitro kalamor karone. Romzan mac yíanor mazé Allah pak robbul izzote Kuranul Korimore Romzanor mazé nazel goijjé. Yíanor karone kitab ola kitafor modde bornona gorér Romzanor mac yíanolla buliyóre dami óiye, subhanallah. Arekkán karon Romzan dami óiye de, dutiyo nombor karon Romzanor mac yíanor mazé en uggúa rait asé, zei raitor nam óilde Lailatul Kodor, zei rait 1000 macottú aró behétor ekkán rait, subhanallah. Muazzez mukarrom samine keram, Romzanor mazé ruza cúdu ummote Muhammadiyalla foroz óiye de no. Pitibir modde Adom alaihissalatu wassalamottú lóti loi pitibir modde zodún ummot ókkol accíl, zodún bonda ókkol accíl, fottí ek bonda ókkoloré Allah pak robbul izzot Romzanor ruzare foroz gorí dil. Allah pak robbul izzot Kuranul Korimor mazé boyan formar, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Ó imandar mumin musolman, tuáñrallai buliyóre Romzanor ruzare foroz gorí diya giyé, كما كتب على الذين من قبلكم. Tuáñrar age zedún ummot ókkol accíl, tuáñrar age duniyair mazé zedún bonda ókkol accíl, tararoré yó Romzanor, tararoré yó ruzare foroz gorí diya giyé. Ó duniyair musolman, Hozorot Adom alaihissalatu wassalamor ummotororé yó ruza foroz accíl. Macor máze tinnán din ziínoré aiyame biz buli hoó, aiyame bizor ruza Hozorot Adom alaihissalatu wassalamor ummotor uore foroz accíl. Endilla Hozorot Nuh alaihissalatu wassalamor uore youme Acurar ruza yíanoré Allaye foroz gorí dil. Hozorot Adom alaihissalatu wassalamor uore yó Romzan, Hozorot ruza foroz accíl. Hozorot Nuh alaihissalatu wassalamor uore yó ruza foroz accíl. Hozorot Isa alaihissalatu wassalamor uore lagatar 40 din foijjonto ruza foroz accíl. Subhanallah. Hozorot Dawud alaihissalatu wassalamor uore, Hozorot Dawud alaihissalatu wassalamor uore ek din ruza, maze ek din háli táito, abar arek din ruza rakíto. Ebabe goríyore ruzare Allaye foroz gorí dil. Kintu ummote Muhammadiyalla, Muhammador ummotolla Allah pak Robbul Izzot Romzanor ek mac ruza foroz gorí diye. Subhanallah. Ó duniyar musolman, ekmatro karon Romzan dami óiye de, ei Romzanor mac yíanor maze Kuranul Korim nazel óiye de yíanor karone Allah pak Robbul Izzote Romzan mac yíanore dami banaiye. Zemon ekkán udahoron di, añára samanno hor ziyán asé yíanore añára ene somman no gorí. Kapor yían loi zodi Kuranor juzam banaidde óile añára kapor yíanore somman goríbolla cesta gorí. Añára sadaron gas ziyán asé yíanore somman goríbolla cesta no gorí. Añára batrumor maze gas bebohar gorí, batrumor maze añára bibinno doronor gas ókkol bebohar gorí. Añára batrumor gas yíanor maze añárar theng bazedde óile añára batrumor gas yíanore somman goríbolla cesta no gorí. Ar ze gas, erimma gas loi zodi añára Kuranor rihal banaidde óile, Kuranor rihalor modde añára zodi theng bazedde óile, añára taratari nise loiyore gas yíanore somman goríbolla cesta gorí. Ekmatro karon pobitro Allar kalamor karone. Thík ebabe ó duniyar musolmanor morotfua maiyafua, Allah pak Robbul Izzote Romzanor mac yíanore dami banaiye de. Foila ek nombor karon Allar Kuranor karone. Dutiyo nombor karon Romzanul Korimor macor maze Allah pak Robbul Izzot Lailatul Kodorore, Lailatul Kodor Romzanor maze nazel goijje. Lailatul Kodoror moto rait uggwá Allaye Romzanor maze diye. E hotálla Allah pak Robbul Izzote ei diyan harone Romzanore dami banaiye. Subhanallah. Ó duniyar musolmanor morotfua maiyafua, Romzan mac dami mac, rahamotor mac, mogferator mac, nejator mac, tokwa hasil goronor mac, sobor ektiyar goronor mac. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame arek hadis corifor modde bornona gorer, Romzanor mac yián ken mac hoit farone, Allah pak Robbul Izzote añár ummot ókkololla Romzanor mac yiánor maze boro boro fañssán enam dibo. Subhanallah. Boro boro hoón enam dibo ze? Fañssán enam dibo. Zei ruzadar, ó ruza dóriban de bonda ókkol, bála gorí cúno. Zara Romzanor maze ruza dóribo, ruzadar ókkololla buliyore Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan formar, endilla ummot ókkololla Allah pak Robbul Izzote Romzanor maze fañssán enam bokcíc goribo. Duniyair maze zara oinno ummot ókkolor uore ruza foroz accíl, tobe tara Romzanor moto borkotola mac yián no fa. Oinno nobi, oinno nobir ummot ókkolor uore ruza foroz accíl, tobe tara endilla fañssán enam Allah pak Robbul Izzote ummote Muhammadiyare ze enam dibo, endilla enam yián oinno nobir ummot ókkole hásil gorit no fare. Ekmatro karon nobir ummot ói faijje de yiánolla. Dutiyo nombor karon óilde Romzanor mac yián borkotola mac de yiánolla. Romzanor mac yiánor maze Kuran nazel óiye de yiánolla. E hadis diyan karone Allah pak Robbul Izzote ummote Muhammadiyalla Allah pak Robbul Izzote Romzanor maze boro boro fañssán enam dibo. Subhanallah. Foila nombor enam kitabor modde leker, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hadis corifor modde boyan formar, ruzadar ókkol ruza dóriyore dinbor fet háli tákonor karone ruzadar ókkolottún ze uggwá gondo bair ó, ruzadar ókkolottún ze uggwá bac aiye, kiyamotor moidanor maze Allar nozdik bac íba mecko anborottú aró beci kucbu óibo. Subhanallah. Kiyamotor moidanor mazé ek kultú Allah pak Robbul Izzote mecko amboror kucbure rakíbo, ar ek kultú ruzadar ókkolor ze uggwá gondo bair óiye, biínna lóti, fuañitta lóti, asor ottor foijjonto, mogorib ottor foijjonto, deka aiyóre ze uggwá gondo bair ó, añárattún saite íba bac bac mone ladde óiyo. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan formadde, kiyamotor moidanor mazé ei bac íba kiyamotor moidanor mazé mecko amborottú aró Allaye beci kucbu gorí dibo. Subhanallah. Yián óilde ruzadar ókkololla buli óre ek nombor enam. Dutiyo nombor nobi korim sallallahu alaihi wasallame boyan formar, Allah pak Robbul Izzot dutiyo nombor mazé ruzadar ókkololla buli óre ken enam dibo hoit farone? Allah pak Robbul Izzote ruzadar ókkololla buli óre arekkán eilla enam dibo. Ruzadar ókkololla buli óre forista ókkole dua gorat tákibo. Ruzadar ókkololla buli óre jongolor foicca ókkole dua gorat tákibo. Ruzadar ókkololla buli doriyar mas ókkole dua gorat tákibo. Subhanallah. Allah pak Robbul Izzot forista ókkolor hañsé zaiyóre buli hobo, "Ó mor adoror forista, ó duniyar, ó mor forista ókkol, duniyair mazé añár hudún en priyo bonda ókkol asé, zei bonda óilde, tara óilde ruzadar bonda, tarare añí Allaye boro muhabbot gorí." Jonnotor foristaye asmanor foristar hañsé zaiyóre hoibo, "Ó asmanor forista, Allah pak Robbul Izzote pitibir modde zara Allare razi goríbolla ruza raker, eilla ruzadar ókkololla buli, ruzadar ókkolore Allaye fosondida bonda buli hoiyóre cikar goijje. Allaye bonda inore beci muhabbot gore." Eilla asmanor foristaye duniyar foristare aiyóre bole hóbor yián zanai dibo, "Ó duniyar forista ól, Allah pak Robbul Izzote ruzadar ókkolore muhabbot gore, tuáñra yó ruzadar ókkolore muhabbot goro." Duniyar forista ókkole eilla moholla mohollar goli goli ze forista ókkolore Allaye duniyar negeranilla buli óre fathaiye, endilla forista ókkolor hañsé zai zaiyóre hoibo, "Ó duniyar forista ól, Allah pak Robbul Izzote omuk bonda unore beci muhabbot gore, zei bonda Allallai buli ruza rake." Subhanallah. Dui nombor enam, ruzadar ókkololla buli óre Allah pak Robbul Izzote ruzadar ókkololla buli óre forista ókkolore dua goriya banaibo. Ruzadar ókkololla buli óre jongolor foiccuye dua goribo. Ruzadar ókkololla buli óre doriyar mas ókkole yó dua goribo. Subhanallah. Tin nombor mazé Allah pak Robbul Izzote ruzadar ókkololla buli óre en ekkán enam dibo. Ruzadar ókkololla buli óre Allah pak Robbul Izzote jahannamor dorwazare bondo gorí dibo, zendilla jonnotor dorwazare kúli dibo. Subhanallah. Allah pak Robbul Izzot jonnotore bole házar tákibo. Forista ókkole fusar goribo, "Ya Rabbal Alamin, ó Allah, one jonnot yiánore en gorí kiyólla házaito laiggón?" Allah pak Robbul Izzotor fokkottún forista ókkolore bole juab de de, "Ó forista, añí jonnot yiánore kiyólla házaidde zano né? Añí añár adoror bonda ókkololla, añár bonda ókkole añáre razi goríbolla duniyair modde ruza rakedde, hoctho goríyore ruza rakedde, tiracore tirac no mani ruza rakedde, bát no háiyore uáñcca táki ruza rakedde, sirif añí Allare razi goríbolla. Endilla bonda ókkol ankorib duniya yiánottún soli aibo, añár bonda ókkololla añí jonnotore sazai rakí." Subhanallah. Sair nomboror modde Allah pak Robbul Izzot ruzadar ókkololla buli óre sair nomboror modde Allah pak Robbul Izzote cóitanor rastare bondo gorí dibo. Huzur, ruzadarolla de cóitanor rastare bondo gorí de buli hoór. Te Kutufalong bazaror modde ruza dóri sokka keladde, tarare ekka bondo no gorer? Onorar hañsé ekkán sual táit fare. Ruza dóriyoré One Smotor thiañ maredde, tarare cóitan kiyólla bondo no gor? Ruza dóriyoré zua keladde, tarare cóitan kiyólla bondo no gor? Ó duniyar musolman, ruza ibá ruzar moto no dórodde yiánolla, ruzar kondicon maniyoré ruza no dórodde yiánolla, tuñí nize cóitan boni giyó goi, tuñí nize cóitan boni de yiánolla, cóitane tuáñr loiyóre ar kelasor mazé no faredde yiánolla, tuáñre cóitane sokka kelat nizai farer, tuáñr ruza ruzar moto no óiye de yiánolla, tuáñre cóitane Romzanor mac yiánor mazé zenar dike nizai farer, tuáñr ruza ruzar moto no óiye de yíanolla, tuáñre cóitane ruza dóronor abostár mazé sairjon mili miliyóre duane dane boiyóre ludu kélar mazé tuáñre cóitane nizai farer. Ekmatro karon tuáñr ruza, ruzar kondicon onuzai ruza rakí no faro de yíanolla. Ó bonda, tuñí zodi ruzar moto ruza rakí faron dóile, ruzar kondicon dóri rakí faron dóile, endilla bonda ibare, endilla bonda ibare, ruzadar bonda ibare, endilla ruzadar bonda ibare cóitane honotte gumra gorí no faribo. Sair nombor furiskar ruzadarolla buliyóre, Allah pak Robbul Izzot endilla ruzadarolla buliyóre, endilla cóitanor rastare bondo gorí dibo. Fañs nombor furiskar ruzadarolla buliyóre Allaye dibo. Ó duniyar ruzadar, ruza dóribolla opeikká asón de báiyain ól, bála gorí fúnon. Ruzadar ókkolor dua Allah pak Robbul Izzote zetúnor mazé ruzadar ókkole Allattún kúzibo, etúnor modde Allah pak Robbul Izzot ruzadaror duare kobul gorí loibo. Subhanallah. Tóile añára furiskar hon faiyum ze? Boro boro furiskar óilde fañssán. Kintu añára ruzar mac ibár mazé kessúye marketingor mac banai félai. Ó Allah, Kutufalong golir mazé zai saiyó na, maiyafuaindór dhuáñr barilla zaito hári no fare morotfuainde. Bari mare de dhuáñr. 10, 11, 12 baade lóti marketing gora cúru goríbo de añárar mahala ókkole. Kutufalong bazaror mazé zaibar ufai no tákibo ar. Añára Romzanor mac, mubarok mac, rahámotor mac, Kuran nazilor mac, ibáre banai félaiyi marketingor mac, ar kessúye banai félaiyi añára ibáre bebsar mac. Ar kessúye ruza dóri óre bóle matá gorom ói zagói de nizor bouwore kilato. Ruza dóri matá gorom óiye añí bouwore kilaiyum. Ruza dóri matá gorom óiye bafmare gail diyum. Ruza dóri matá gorom óiye góror atarafor manúicore hoctho diyum. Ó bonda, ruza dóri matá gorom óiye hoiyóre tuñí zodi bou kilot dóile, ruza dóri matá gorom óiye hoiyóre tuñí zodi endilla ruza dóronor abostár mazé atarafor manúic ókkolore hoctho don dóile, tuñí zodi manúic ókkolore zulum goron dóile, Allah pak Robbul Izzote tuáñre dikká bondare kiyamotor moidanor mazé nacukuror bondar bútore cumar goríbo. E hotálla. Kintu Allah pak Robbul Izzote ruzadar ókkolor bodola Allaye fottí zonor amolnamar mazé no dibo. Allah pak Robbul Izzot ruzadar ókkolor bodola Allaye nize dibo. Hadise kuddusir modde asé, Allah pak Robbul Izzote boyan formaiye, "As-sawmu li wa ana ajzi bihi." Ó ruzadar, tuáñra añí Allare razi goríbolla ruza rakón de bonda, kiyamotor moidanor mazé tuáñrar bodola añí Allaye nize diyum. Ó mor adoror bonda, tuáñra óila de añár, añí Allah óilam de tuáñr. Subhanallah. Kintu Allah pak Robbul Izzote fottí ek ruzadarore nizor háte bodola no dibo. Ói ruzadarore Allaye nizor háte bodola dibo, zei ruzadaror bútore sówan gun táka foribo. Ruzadaror bútore sówan gun táka foribo. Ek nomboror mazé Kuranor hefazot táka, ek nomboror mazé sugor hefazot táka foribo. Dui nomboror mazé zobanor hefazot táka foribo. Ek nomboror mazé, ó duniyar musolman, tuáñr sugor hefazot táka foribo. Ruza dóriলা, ratiya nathok sinema saila, ruza dóriলা, haram bidiyo saila, ruza dóriলা, endilla zanar bidiyo saila. Kessú báiyain ókkol en en asé, Romzanor mac yiánor mazé, mubarek mac yiánor mazé, dine din bór endilla hoctho gorí ruza raké, raite rait bór mobail loiyóre nathok sinemar mazé cómoi háradde asé, en en foribar ókkol asé, dine din bór hoctho goríyóre ruza raké, endilla ratiya, endilla en en boinain ókkol, en en añárar mahala ókkol asé, nizor fuare dhake loi, nizor maiyare dhake loiyóre, telibíconor mazé endilla nathok sariyóre, endilla nathok sai saiyóre cómoi háradde, en en bodkar añárar maa boinain ókkol asé. Ó duniyar musolman, tuñí eddike ruza rakíla, ar eddike tuáñr nozoror zodi hefazot no goron dóile, tuáñr sugor zodi hefazot no goron dóile, mobailottún endilla behaya bidiyo son dóile, endilla nathok sinemattún behaya bidiyo son dóile, endilla zenar bidiyo ókkol son dóile, endilla nathokor bidiyo ókkol son dóile, ó duniyar musolmanor maiyafua, Allah pak Robbul Izzote tuáñr moto maa halalla, tuáñr moto bondalla, Allah pak Robbul Izzote tuáñr moto ruza ruzadaroré nizor háte foriskar no dibo. Ek nomboror máze en ekkán gun táka foribo. Ruzadar ókkolólla bóliyoré ek nomboror máze nozoror hefazot táka foribo. Dui nomboror máze zobanor hefazot táka foribo. Ó duniyar musolmanor morotfua maiyafua, ruza rakíla, ruza dóriyoré misá hotá hoilá, ruza rakíla, hallot duanot zaiyoré arekzonor gibot goríla, ruza rakíla, arekzonor gibot cekayot goríla, ruza rakíla, endilla manúic ókkol loiyoré mithá hotá hoilá, tuáñr moto ruzadaroré Allah pak Robbul Izzote nizor háte bodola no dibo. Tuñí bonda uwaiccá tákile zendilla, endilla sára din dinbór ruza táka, uwaiccá tákar dormiyanor máze honó fartokko no táibo. E hotálla dutiyo nomboror máze zobanor hefazot gorá foribo. Tin nomboror máze hanor hefazot gorá foribo. Alga maiyafuar loi hotá hoó no zaibo, endilla alga maiyafuar loi hotá hoó no zaibo, endilla haram gan ókkol fúna no zaibo, arekzone gibot cekayot gorédde ín fúna no zaibo, arekzonor mithá sodana fúna no zaibo. Ruza dórodde óile, Allattún zodi ruzar foriskar faito mone hoódde óile, ó duniyar musolman, tin nomboror máze tuáñr hanoré hefazot gorá foribo. Ó duniyar musolman, sair nomboror máze tuáñr kolboré hefazot gorá foribo, tuáñr ontororé hefazot gorá foribo. Fañs nomboror máze tuáñr hát théngoré hefazot gorá foribo. Ruza dóriyoré háte manúicoré zulum gorá no zaibo, ruza dóriyoré théng loi zaiyoré manúicoré zulum gorá no zaibo. E hotálla ó duniyar musolman, ruzadar boniba, ruzar foriskar zodi Allattún loito mone hoódde óile, fañs nombor foriskar óilde ruzadarolla en ekkán gun táka foribo. Fañs nomboror máze hát théngoré hefazot gorá foribo. Sói nomboror máze ziín tuñí iftari goríba, ziín tuñí seheri háiba, iín halal thiañ loi há foribo. Thebelet hákkur fuañre seheri hádde óile tuáñr ruza íba kamel babe Allaye tuáñre suab no dibo. Endilla thebelet hákkur fuañre tuñí zodi iftari gorónde óile, endilla cúdi hákkur fuañre tuñí zodi iftari gorónde óile, endilla haram bebca hádde, endilla gúc hádde, endilla cúd hádde, tarár thiañ loiyoré zodi tuñí seheri hoónde ói, tarár fuañre boiyoré zodi tuñí iftar gorónde óile, tuáñre Allah pak Robbul Izzote nizor háte foriskar no dibo. Allah pak Robbul Izzotottún nizor háte zodi foriskar loito mone hoódde óile, ó duniyar musolmanor, ei sóuwan gun añár bútore táka foribo, tuáñr bútore táka foribo. E hotálla Allah pak Robbul Izzote añáre edde onoráre ei Romzan aiyédde somoiyanor máze Romzanor fozilotore hásil goríbolla, Lailatul Kodoror moto endilla fobitro rait iyanor fozilotore hásil goríbar Allaye toufik dan gorouk. Yar fore añí kessú maa bafor tofik loi hotá hoiyum. Aijjar waz sóragan kaiyum goijjé de maa bafor uddecce. Pitibir modde maa baf hoddé íba añárálla buli óre boro niyamot. Zaráttu maa baf duniyaittú entekal óibo, tará buzíbo maa baf hoddé íba hoto boro sombot der na. Añí onorár samne e bicói loi uggwá ayat telawot goijjí, Sura Boni Israilor 23 nombor ayat. Allah pak Robbul Izzot Kuranul Korimor mazé boyan formar, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allah pak Robbul Izzot Kuranul Korimor mazé boyan formar, ó nobi Muhammod, añár bonda ókkolore zanai do, añí Allaye faisala goijjí, añí Allaye faisala gorí diyí, añí Allar ebadot bade duniya iyanor mazé ar honikkar ebadot gorá no zaibo. Endilla fattoror ebadot gorá no zaibo, belor ebadot gorá no zaibo, gasor ebadot gorá no zaibo, sañdor ebadot gorá no zaibo. Ó duniyar musolman, Allah pak Robbul Izzote boyan formadde, añí Allaye faisala gorí dilam, añár bonda ókkolore zanai do, añí Allar ebadot bade duniyair mazé ar honikkar ebadot gorá no zaibo. Aiyame jahiliyotor mazé Allah pak Robbul Izzotor adoijja nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyair mazé aibar age ze ekkán zobana solil, zobana iyan óilde aiyame jahiliyotor zobana, ze zobana iyanor mazé bongco bongco huda manito, gucci gucci huda manito, fosim farar Allah alada accíl, fuk farar Allah alada accíl, uttor farar Allah alada accíl, dóinni farar Allah alada accíl. Endilla musoimma musoimma tara huda ókkol manito. Cíkkal aile Allah alada, gorom aile Allah alada, baira aile Allah alada. Añár nobi, tuáñr nobi, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyair mazé aiyonor bade Allah pak Robbul Izzote hukum zari gorí diye, ó nobi Muhammod, añár bonda ókkolore zanai do, añí Allar ebadot bade ar honikkar ebadot gorá no zaibo, Hubul Allar ebadot gorá no zaibo, Sufu Safa namok batel hudar ebadot gorá no zaibo, Uzza namok batel hudar ebadot gorá no zaibo, Laat namor batel hudar ebadot gorá no zaibo, bongco bongco folana omuk bongcolla Allah alada mana no zaibo, omuk bongcolla Allah alada mana no zaibo. قبیلے قبیلے کے بت ایک جدا تھا، قبیلے قبیلے کے بت ایک جدا تھا، کسی کا ہبل تھا، کسی کا صفا تھا۔ Aiyame jahiliyotor mazé endilla bongco mongco Allah alada alada goríyore manito. Yíanolla Allaye Kuranul Korimor mazé boyan formadde, ó nobi Muhammod, óne añár bonda ókkolore zanai do, añí Allah pak Robbul Izzote faisala gorí dilam, añí Allar ebadot bade ei pitibir modde ar honikkar ebadot gorá no zaibo. Yar fore Allah pak Robbul Izzote boyan formar, وبالوالدين إحسانا. Añár ebadot gorónor bade cómoi basé dódde óile sorbe protom Allah pak Robbul Izzote boyan formadde, tuáñra maa baf loiyóre bála ehsani goríba, maa baf loiyóre bála bebohár goríba, maa baf loiyóre bála bortowa goríba. Mufassirine keram ayat inor bekkár mazé zaiyóre diyan hotá rewayot gorér. Mufassirine keram ókkole lekédde, Allah pak Robbul Izzot Allar hókkor boyan gorónor bade bibinno zagar mazé maa bafor hókkor somporke Allaye boyan goré. Yíanor ekkán karon, Allah pak Robbul Izzote pitibi yíanor mazé añárare foida goijjé, tobe Allah pak Robbul Izzot añárare duniya yíanor mazé fathaiye, añárare Allaye direct duniya yíanor mazé no fatha. Onorare rasna hono direct Allaye fathaiye de nilla? Har maddome fathaiye ze? Maa bafor maddome fathaiye. Fotom Allaye añárare foida goijjé, tobe Allaye añárare directly duniya yíanor mazé no fatha, ekmattro maa bafor maddome añárare Allaye duniya yíanor mazé fathaiye. Ei harone Allah pak Robbul Izzot Allar hókkor boyan gorónor bade bibinno zagar mazé maa bafor hókkor boyan goré. Subhanallah. Mufassirine keram ókkol kitabor modde lekér, dutiyo nombor karon óilde Allah pak Robbul Izzot nizor bondalla buliyóre Allah pak Robbul Izzot beci doyamoy. Allah pak Robbul Izzot nizor bonda ókkololla buliyóre ador bon ek nombor, yar fore pitibir modde nizolla buliyóre ador bon nizor maa baf dui nombor. Ó duniyar musolmanor morotfua maiyafua, añárar maa baf ódde ibá boro mulloban sombol. Añár maa, tuáñr maa hoto boro mulloban sombol zano né? Añár maaye, tuáñr maaye añárare hondilla muhabbot goré zano né? One zodi komzur ódde óile, one zodi mazur ódde óileyo, onor zodi mazur ódde óileyo, one zodi hana ódde óileyo, onor zodi ek kainna ódde óileyo, onore manúic ókkole ek kainna hoi dhake dódde óile, onore manúic ókkole hanaya hoiyóre dhake dódde óile, onore duniyar manúic ókkole lenga hoiyóre dhake dódde óile, nizor maa bafe fúnodde óile, maa bafe hoctho goré, maa bafor monor mazé hoctho lage, maaye dhak diyóre hoó, bafe dhak diyóre hoó, "Ó omukor fua, añár fuare tui ek kainna no dhakis, añár fuare tui lenga no dhakis, añár fuar nam rakílam Abdur Rahman, añár fuar nam rakí Abdullah, añár fuar cúndor nam loiyóre dhakaibolla cesta gorí." E hotálla Allah pak Robbul Izzot Allar fore duniyar modde beggínottú aró doyaban, beggínottú aró ador bon nizor maa baf de yíanolla Allah pak Robbul Izzote Allar hókkor boyan gorónor bade maa bafor hókkor boyan goré. Subhanallah. To Allah pak Robbul Izzot Kuranul Korimor mazé ek nombor maa bafor hók boyan gorédde, "وبالوالدين إحسانا." Tuáñra maa baf loiyóre bála somporko goró, maa baf loiyóre husne suluk goró, maa baf loiyóre bála bebohár goró. Abdullah ibni Masud rodiyallahu taala anhu Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam tún foicno goijjé, "Ya Rasulullah, أي عملي أحب إلى الله؟" Ya Rasulullah, ei pitibir modde Allah pak Robbul Izzotolla hañsé hon amolgán sobsaite priyo? Allar nobi jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame juab diyé, "الصلاة على وقتها." Ek nombor mazé cómoi moto nomaz adai gorá, yián óilde Allah pak Robbul Izzotor hañsé sobsaite priyo amol. subhánallah. Yar fore Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhuye abar jiggés goijjé, "Ya Rosulullah, yar fore hon amol?" Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hadisor modde boyan gorer, "Birrul walidain." Yar fore Allah pak Robbul Izzotor hañsé sobsaite priyo amol óilde nizor ma baf loiyóre bála bortuwa gora. Kuranor darai añára sabit failam, Kuranor modde Allaye foila boyan goijjé Allar ebadot goríbolla, yar fore Allaye hoódde ma baf loi bála bortuwa goríbolla. Hadisor modde yó añára yíanor proof failam. Hadisor modde fottóm Allaye, Allar nobiye hoódde Allar ebadot goríbolla, yar fore Allar nobiye hoódde ma baf loiyóre bála bortuwa goríbolla. Tóile añára hadisor darai yó failam, Kuranor darai yó failam. Ek nomboror modde har ebadot ze? Allar ebadot. Dutiyo nomboror modde har sáñte bála bortuwa goron? Ma bafor sáñte bála bortuwa goron. Arek hadis corifor modde Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam tún foicno goijjé, "Ya Rosulullah, duniyar modde beggúnottu aró bála bortuwa goron nan añáráre hók asé?" Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame juab dedde, "Ummuka." Abar sual goijjé, abar hoiyé, "Ummuka." Abar sual goijjé, abar juab diyé, "Ummuka." Sair nomboror modde zehetu abar sual goijjé, añár nobi, tuáñr nobi, rahmatullil alamine juab diyé, "Abuka." Hadis ibar modde tinbar Allar nobi "Ummuka, ummuka", tuáñr ma, tuáñr ma, tuáñr ma, mar hotáre tinbar zikir goijjé. Yar fore Allar nobi sair nomboror modde bafor hotáre zikir goijjé. Muhaddisine keram ókkol hadis ibar bekkár modde zaiyóre bornona gorer, mufassirine keram ókkol hadis ibar matá hátor modde zaiyóre bornona gorer. Ó duniyar musolman, Allah pak Robbul Izzot, endilla Allah pak Robbul Izzotor adoijja nobiye mar hotáre yíanottún tinbar hoiyé de, yíanor tinnán en karon asé. Endilla ma bafor asé, en tinnán karon asé. Endilla karon ín bafor bútore nái. Ma bafor asé hoón asé de? En tinnán karon, en tinnán jinis ma bafottú fa za, en tinnán gun ziyán mattú fa za, ziyán bafor hañsé nái. Fanir bebosta óibo né ze hoói. Jonabe, ó duniyar musolmanor morotfua maiyafua, Allah pak Robbul Izzotor adoijja nobi mar hotáre tinbar hoiyóre zikir goijjé, mar hotáre tinbar hoiyóre zikir goijjé de, yíanor ek nombor karon, mar bútore en ekkán gun asé, ze gun yían nizor bafor bútore nái. Ma zononi hoódde íbaye añár dikká fuare, tuáñr dikká fuare gorbor mazé raké, endilla yían baf hoódde íbaye añáráre gorbor mazé rakí no fare. Ó duniyar musolman, aziya ma hoódde íba hoto boro mulloban sompod no buzor. Añár dikká fua, tuáñr dikká fuaye nizor mare none añí fetor mazé tákiyóre, tuñí fetor mazé tákiyóre, añár mare añí lati dilam, añár mare añí hoctho dilam, añár mare añí hoto hoctho dilam, añí fetor mazé lorasora goittám de yíanolla, añár maye hoito, añáttun fet musorer, añár maye fet korar en hoiyóre boi tákito, añár ma tuáñr maye hoctho fai faiyóre bordac gorí goríyóre somo hárai háraiyóre giyé. Ó duniyar musolmanor morotfua maiyafua, añár mar bútore en ekkán gun asé de yíanolla, tuáñr mar bútore en ekkán gun asé de yíanolla, Allah pak Robbul Izzotor adoijja nobi yíanottún mar hotáre tinbar foijjonto zikir goijjé. Ere bútore ek nombor gun, nizor maye añár dikká fuare fetor mazé rakíyóre gorbo dárona, gorboboti óiyore hoctho gore, nizor baforttún endilla gun yían nizor bafor hañsé no táke. Yíanolla Allah pak Robbul Izzote tinbar foijjonto mar hotá hadis ibar modde zikir goijjé. Ó duniyar musolman, añár ma tuáñr ma, íba ken ma hoit faro né? Añár ma tuáñr ma, íba ken dorot bon ma, ken ador bon ma? Añár mare dhaktoror hañsé nizonor baade, tuáñr mare dhaktoror hañsé nizonor baade, dhaktore dekonor baade zodi camire daháiyore hoó, "Ó cami bái, tuáñr fuar, tuáñr bibir obosta beci hóraf, noóile tuáñttún tuáñr bibi basa foribo, noóile tuáñttún endilla tuáñr fua basa foribo." Camiye hoóde, "Ó dhaktor saab, gas táke dóile gular homi nái, ma Maáre basaibólla cesta goró. Fua íba moredde óile somosya nái, areggúa fua Allah añáráre no dibo né? Maiyafuattún eilla añár nanittún tuáñr nanir moto, maiyar bafottún zehétu fusár lo, maiyar mattún zehétu fusár lo, dhaktoror hañsé zaiyóre hoóde, "Ó dhaktor saáb, añár maiyare basaibólla cesta goró, gas tákedde óile gular homi nái, endilla maa zodi basedde óile gular homi no tákibo. E hotálla añár maiyare basaibólla cesta goró." Maa zononi hóbor yián fúnedde óile, maa zononi hóbor yián zanedde óile, dhaktororé dhahaiyóre hoóde, "Ó dhaktor saáb, aññí duniyaittún entekal ódde óileyo somosya nái, añár fua zibá añár gorbor modde asé, añár fua zibá añár fetor modde asé, añár fuare basaibólla cesta goró." Subhánallah. Ó duniyair musolman, zei maa fua gorbor bútore tákite maa fuar hañdaiyó no fúne, zei maa endilla fua gorbor bútore tákar obostár mazé fuar ceheraiyó no deké, en adoror maa fuar cehera no dekonor baade, fuar hañdani no dekonor baade yó añár maa beci dorotmon de yiánolla, tuáñr maa beci dorotmon de yiánolla. Añár maye, tuáñr maye eilla goríyore añáráre duk hoctó gorí nize baze gorbor modde raikké. Subhánallah. Ó duniyair musolman, añár maa keén adorja maa, tuáñr maa keén adorja maa, añár maa no né, tuáñr maa no né, añár maar awaz somajor honó uggúa maincé no fúne, tuáñr maar awaz somajor honó uggúa maincé no fúne de óileyo, zedin aññí añár mattú óilam, zedin tuñí tuáñr mattú óilam, tuáñr maye ó bazi hoi guzoijjé de, tuáñr maar awaz, tuáñr maar awaz, ek gór dui gór noó, bolla kor, sát gór foijjonto añár maar sillar awaz fúna giyé. Subhánallah. Ó duniyair musolman, maa hoódde íba en dorotmon de yiánolla, maa hoódde íba en niyamot de yiánolla. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan formar, maa ókkolor bútore en ekkán tinnán gun asé, ere bútore ek nombor gun, maa hoódde íbaye nizor fuare gorbor modde rakít fare, baf hoódde íbaye nizor fuare gorbor modde rakít no fare. Yián ódde ek nombor gun. Aijja maik hóraf óiye né? E hotálla ek nombor ki gun ze? Maye fuaindóre kiyót raké? Gorbor mazé raké. Dutiyo nombor mazé, ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame maar hotáre tinbar zikir goijjé de. Muhaddisine keram ókkol dutiyo nombor karon boyan gorédde, maa hoódde íbaye añár dikká fuare, tuáñr dikká fuare, duniyair modde maye añáráre hoctó goríyore biya, eilla maye añáre hoctó goríyore duniyair mazé biyaibólla cesta goré, tuáñre hoctó goríyore duniyair mazé biyaibólla cesta goré. Zei gun ennán nizor mattú asé, eilla gun yiáno nizor bafor hañsé nái. Tin nombor mazé, ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, maar bútore en ekkán gun asé, maa hoódde íbaye añár dikká fuare, eilla 2.5 bosór foijjonto nizor dud hábai hábai óre lalon falon goré. Aññí no né añár maáre hoór maittám de, tuñí no né tuáñr maáre hoór maittá de. Tuáñr maye tuáñr loi rag goríyore dud no hábai no táke, añár maye añár loi rag goríyore dud no hábai no táke. Maye 2.5 bosór foijjonto nizor fuare dud hábanor solahiyot Allah pak Robbul Izzote yiáno nizor maar hañsé diyé, eilla gun yiáno Allaye nizor bafor hañsé no de. E hotálla mufassirine keram ól, muhaddisine keram ól, hadis ibar bekkór modde zaiyóre bornona gorér, nizor maar bútore en tinnán gun asé de yiánolla Allah pak Robbul Izzotor adoijja nobi endilla maar hotáre hadis ibar modde tinbar zikir goijjé. Subhanallah. Ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor adoijja sahaba Hozorot Abdullah ibne Abbas rodiyallahu taala anhur hañsé uggwá manúic zaiyóre, Abdullah ibne Abbasor hañsé zaiyóre hoódde, "Ó Abdullah ibne Abbas, aññí en uggwá bot amol wala fua, aññí duniya yiánor mazé uggwá maiyafuar loiyóre prem gorítam, maiyafua íbar loi ar uggwá morotfuaye prem goríto, maiyafua íbar loi ar uggwá morotfuaye prem goittó de fua íbare aññí gairote tái no fari, fua íbare aññí ekebare kotol gorí felaiyí. Ó Abdullah, añár ehón ki sasti óibo? Añár ehón ki sasti óibo?" Abdullah ibne Abbas rodiyallahu taala anhuye dhak diyére fusár lodde, "Ó bonda, tuáñttún hono, ó bái, tuáñttún hono maa baba zinda asé né?" Bái bái hoódde, "Añáttún maa baba zinda nái." Tuáñttú zodi tuáñr maa baba zinda no táke de óile, tuñí Allar hañsé zaiyóre touba goró goi, Allare hañsé loi faibolla cesta goró goi. Abdullah ibn Abbas rodiyallahu taala anhuttu abar fusár goijjé, nizor hademe dhak diyóre hoódde, "Ó Abdullah ibn Abbas, one kiyólla mar hotá foila fusár goijjíla, one kiyólla bafor hotá foila fusár goijjíla?" Abdullah ibn Abbas rodiyallahu taala anhuye dhak diyóre hoódde, "Añí maa bafor hotá kiyólla fusár goijjí de hoit faro né? Fua íbattú duniya yíanor mazé maa baba zodi zinda táito buli, fua íbattú maa baf zodi zinda táito buli, maa baforé zodi fua íbaye kúci gorí faitto buli, maa bafor mon kúci gorí fare de óile, Allah pak Robbul Izzote fua íbar guná yíanoré ene maf gorí dito." Subhanallah. Tóile maa baf ek ekká niyamot né, bout boro niyamot ze, bout boro niyamot. Yar fore Hozorot Abdullah ibn Abbas rodiyallahu taala anhuye arekkán rewayetor modde boyan formar, ó duniyar musolman, duniyar modde zarar maa baba duniyar modde zinda táke, endilla maa baba zinda tákar abostar mazé tuñí zodi maa bafor mon joi gorí faijjó de óile, maa bafore binna uggúa hazinna uggúa salam diyóre, maa bafor monor mazé cánti aní di faijjó de óile, tuáñr moto bondalla kiyamotor moidanor mazé Allah pak Robbul Izzot tuáñlla buliyóre jonnotor dorwaza kúli rakíbo. Subhanallah. Oinno sahabaye keram ókkole fusno goijjé, "Ó Abdullah ibn Abbas, zodi maa zodi endilla zalim de óile, baf zodi zalim de óile, ehón fuaindottún ki gorá foribo? Zodi maa zalim, baf zodi zalim, ehón fuaindottún ki gorá foribo?" Abdullah ibn Abbas rodiyallahu taala anhuye boyan formar, maa zodi zalim de óileyo, baf zodi zalim de óileyo, zalim bafore fuaye zetún foijjonto kúci gorí no fare, zalim maare fuaye zetún foijjonto kúci gorí no fare, etún foijjonto fua íballa Allah naraz tákibo, Allah naraz tákibo. Tuáñr baf zodi zalim de óileyo, tuáñr maa zodi zalim de óileyo, zalim bafore ó fua íbaye zetún foijjonto kúci gorí no fare, zalim maare ze ó fua íbaye zetún foijjonto kúci gorí no faribo, etún foijjonto Allah pak Robbul Izzot fua íballoi naraz tákibo. E hotálla Allah pak Robbul Izzotor adoijja nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan formar, "رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد." Zar loiyóre maa baf razi, tar loiyóre Allah razi, ar zar loiyóre maa baf naraz, endilla fua íballoi Allah yó naraz ói zaibo. Zar loi maa baf razi, tar loi hon razi de? Allah razi. Zar loiyóre maa baf naraz, endilla fua íballoi hon naraz de? Allah yó naraz. Ó duniyar musolman, e hotálla Allah pak Robbul Izzote foila nombor hók boyan gorédde, "وبالوالدين إحسانا." Tuáñrattún ek nombor maa bafe hók fade, maa baf loiyóre bála ehsán goríba, maa baf loiyóre bála bortuwa goríbolla cesta goríba. Yián óilde ek nombor hók. Yar fore Allah pak Robbul Izzote boyan formar, "إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف." Tuáñr maa zodi bura óiye de óile, otóba maa baf de nizon komzur obostár mazé tuñí lot táiyo de óile, maa baf de nizonor bútore otóba hono ekzonore komzur obostár mazé tuñí lot táiyo de óile, maa baf ekzon lot táile fongói, maa baf duizon lot táile fongói, komzur obostár mazé maa bafore lot tonor baade tuáñra honótte maa bafor muúntu uf cobdo bebohár no goríba, otóba tuñí en hono asoron no goríba, ze asoronor duara tuáñr mattún uf cobdo bebohár gora fore, tuáñr bafottún uf cobdo bebohár gora fore. Tobe añárar somajor mazé kessú báiyain ókkol dehá za, nizor maa baf bura ói giyói, bura óile abar tarár mezaj gurar dóli zagói. Maare getgerábolla cesta gore, maare uf, enka goródde, enka zalat baijjílam diya. Tobe Allaye hoódde tuáñra maar cánor mazé endilla uddá bebohár no goríba, bafor cánor mazé tuáñra uf hoiyóre cobdo ibá uddá bebohár no goríba. Tobe maa bafore getgeráiba to duror hotá, maa bafore gali galas goríba to duror hotá. Allaye hoódde tuáñr moto sontanottún maa bafore uf hoiyóre bebohár gorónor odikar nai. Tin nombor mazé Allah pak Robbul Izzote boyan formar, "Wala tanharhuma", tuáñr maa bafore nogot geraiba, tuáñr maa bafore nozor geraiba. Sair nombor mazé Allah pak Robbul Izzote boyan formar, "Wa qul lahuma qawlan karima." Maa baf loiyóre cúndor goríyore hotá hoibolla cesta goríba, maa baf loiyóre izzotor sáñte hotá hoibolla cesta goríba. Yián to mufassirine keram ókkole bornona gorer, maa bafe zei bacá buzé, éilla bacá loi maa baf loiyóre hotá hoibolla cesta goríba. Tuñí zodi English mediumor cíkkok foruwa satro óile, tuáñttún English hotá zanon dóile, Asian University ttún maiyafua uggúa biya goríyore góror mazé ainno dóile, tuñí tuáñr maiyafua ibáre loi, tuñí tendilla mar bafor muntu fondhithai no goríba. Tuáñr maye English hotá no zane, tuáñr maye ami tumi suturan in no zane de yíanolla, tuáñr maa bafe Bangla códdo bacá hotá no zane dóile, tuáñr maa bafe English hotá no zane dóile, tuñí English zano, Asian University Cottogram mazé ekkán university asé, ziyánor modde cúde maiyafuain fore, endilla maiyafuain ókkol, endilla maiyafua uggúare zodi bou banai góror mazé ainno dóile, endilla bou ibár samne tuáñr maa bafore muntu rakíyore English hotá hoiyóre fondhithai no goríba. Tuáñr maa bafe zodi códdo bacá hotá no zane dóile, maa bafore muntu rakí tuáñr bouwor loi códdo bacá hotá hoiyóre fondhithai no goríba. Tuáñr maa bafe zodi Bormis no zane dóile, tuáñr bouwor loiyóre maa bafor muntun Bormis hotá loi fondhithai no goríba. Tuñí zodi tuáñr bouwor loi English ot hotá hoó dóile, tuñí zodi tuáñr bouwor loi tuáñr maa bafor muntun códdo bacá hotá hoó dóile, tuáñr maa bafe bacá ín no buzé dóile, tuáñr mattún eén ekkán monor mazé aibó ya, añár fuaye hono añár bouwore añár birudde kessú hoó de né, añár fuaye hono añár bouwore añárar birudde kessú hoó de né, endilla ekkán monor mazé hoctho aibó de yíanolla mufassirine keram ókkole bornona gorer, e dóronor bacá udda, zei bacá tuáñr maye no zane, zei bacá tuáñr bafe no zane, endilla bacá nizor maa bafor muntun nizor bouwor loi hoiyóre fondhithai forisó no diba. Yá hók hoón óiye ze sairgán. Fañs nombor mazé Allah pak Robbul Izzote boyan formar, "Wakhfiz lahuma janahaz zulli minar rahma." Tuñí tuáñr maa bafor muntu eilla goríyore tiyaibolla cesta goríba. Zendilla, endilla uranto faik uggúa lami baiccó, zendilla faikore erimma goríyore zendilla gorí lame, erimma goríyore tuáñr maar muntu tiyaibolla cesta goríba. Nizore nize fondhit mone goríyore, goddar boniyore maa bafor muntu no tiyaiba. Fañsir asami osir muntun zeilla, zosor muntun zeilla norom gorí sole. Ó duniyar musolman, tuáñttún baf táke dóile, tuáñttún maa táke dóile, tuáñr maye tuáñre dhak de dóile, tuáñr bafe tuáñre dhak de dóile, fañsir asami osir muntu, fañsir asami zosor muntu zeilla norom gorí táke, Allaye hoó de tuáñra yó tuáñrar maa bafor muntu eilla norom gorí tiyaibolla cesta goríba. Fañs nombor mazé Allah pak Robbul Izzote boyan formar, "Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira." Maa bafor hókor mazé dua goríbolla cesta goríba. Allah, añár maye añárare gura hále zeilla goríyore lalon falon goijjé, añár maye añárare cóñro hále zeilla goríyore rahám goijjé, añár maa buro ói giyé goi, otóba añár maa baf duniyaittún koborot giyé goi. Hone añár maa bafore yó eilla gorí rahám goró, hone añár maa bafore yó eilla gorí rahám goró. Allar hañsé erimma goríyore dua goríbolla cesta goríba. Yá Kuranor duara hók hon faiyé? Sówan. E hotá loi bái ókkol, ó duniyar musolmanor morotfua maiyafua, aijja añára maa hoó de íba hondilla mulloban sombot no buzídde, aijja añára baf hoó de íba hondilla mulloban sombot no buzídde. Íba ken maa hoit faro né, íba ken adoror maa zano né, íba ken adoror abba hoit faro né? En ekkán cómoi aibó, onor mobailor modde bibinno dóronor onor fen ókkole kol maribó, onor bondú ókkole kol maribó, zei nombor mazé abba hoiyóre sef gorí raikkíla, zei nombor mazé amma hoiyóre sef gorí raikkíla, tuáñr adoror abbar mobail mobailor nomborottú, tuáñr adoror ammár mobailor nomborottú, tuáñr mobailor modde zibonolla ekbaró kol no dhukibó. Ó duniyar musolman, kessú maa báiyain ókkol maa bafor hotá monot gorí goríyore hanná goré, maa bafor hotá monot gorí goríyore sukor faní sáre, maa bafor hotá monot gorí goríyore sukor faní felaibólla cesta goré. Maáre duniyait táite maáre kodor no buzé de yíanolla, baf duniyait táite bafor kodor no buzé de yíanolla. Baf hárai baade buzit fare baba hoto boro mulloban sombot. Maa hárai baade buzi fare maa hoto boro mulloban sombot. Ó duniyar musolman, ze góror mazé baf nai de óile fuare talac goríyar moto góror mazé ar honikka no táke. Ze góror mazé maa nai, maáre talac goríyar moto ei somajor mazé ar honikka no táke. Ar ekkán onoráre mesal diyóre boyan formai, añí Cottogram Hathazari modorasar mazé fagori loibolla buliyóre gelam. Añár maa zononi Rengum zadde fotor mazé accíl, añár maa Aikkafor zominor mazé accíl, añár maar mobailor mazé net no accíl. Yar age añí moulana zetodin Hathazari modorasar mazé zaitam, añár maye Kut Bazar foóñson foijjonto añár mobailor mazé añár maye hompokke tinbar foijjonto kol maitto. Kos Bazar foóñsi foijjonto añár maye añár mobailor mazé hompokke fañsbar foijjonto kol marito. Añí Kos Bazarottún Citang foóñson foijjonto añár maye añár mobailor mazé 10 bar foijjonto kol marito. Ó fut Husein, tui ehón hoddúr foóñssos, tui ehón hon zagar mazé foóñsili, tui ehón hoddúror mazé foóñsili? Añí zette Hathazari modorasar uzu rowana dilam, sáte añár fuare Islamic Azad Media yó accíl. Añí mobail use no goittam, añáttun barbar fusár loito, tuñí kiyólla mobail use no gorór, tuñí kiyólla mobail ibá, mobail kiyólla use no gorór, mobail kiyólla no sibor? Añí kessú no hoitam, añí cúp tákitam. Mone mone sinta goillám, añár maa zeéñtte mobailor mazé accíl, añár maa zeéñtte networkor mazé accíl, añí fut modorasar aibar fotor mazé hompokke añár maye 15 bar foijjonto añár maye añár mobailor mazé kol dito. Aziya tui maa zononi networkot nai de yíanolla, añí tor fuar Huseinor mobailor nomborot, duniyair mazé añár báiyaindor obab nai, duniyair mazé añár boinaindor obab nai, duniyair mazé añár egana gucthír obab nai. Hono uggúa eganaye añár mobailor mazé kol diyóre, "Ó Husein, ehón tui hon zagar mazé foóñssos, ehón tui hoddúror mazé foóñssos?" Ekbaró fusár no óilo. Mone mone sinta goillám, háire maa, tui to boro mulloban sombot maa, tui to boro mulloban sombot. Aziya tui maa networkot nai de yíanolla, tor fuar hóbor lobar moto kiyó nai. Tui maa zononi duniya yíanottú zodi entekal ódde óile, no zani añár mobail gotá zibonolla ekebare silent boni táibo, ekebare silent boni tákibo. E hotálla ó duniyar musolman, maa hoddé ibá boro mulloban sombot. Zattún maa asé, maar kodor goríbolla cesta goró. Zattún baf asé, bafor kodor goríbolla cesta goró. Ó duniyar musolmanor morotfua maiyafua, kessú báiyain ókkol, Idor somor mazé, yá samne aiyér ze ruzar mac, ruzar fore aibó de Idor din, Idor dinor mazé kessú báiyain ókkol koborstanor mazé zonor bade gun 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 gorí goríyore hañdát táke. Báiyaindottún zehón fusár gorí bái, aziya Idor din, kúcir din, manúic ókkol hañcé, rong tomacár mazé fore, tuñí kiyólla en gorí kanna gorór? Báiyain ine hoó, ó bái, añí aziya Idor dinor mazé kiyólla hañdi de hoit faro né? Ibá óilde añár maar kobor, ibá óilde añár bafor kobor. Goto bosór Idor somor mazé añí góror mazé zonor bade añár maar loi mulakat goijjílam, añár bafor loi mulakat goijjílam. Añí góror mazé zonor bade fottóm Idor salam abbare dilam. Añí góror mazé zonor bade yar fore Idor salam ammare dilam. Aijja añí górorttún zonor bade añí hare maa hoi dakiyum de hoiyóre, añí hare baba hoi dakiyum de hoiyóre, añáttun maa bafor hotá monot turiyóre añí sukor faní rai no farir. Subhanallah. Ó duniyar musolman, aró kessú báiyain ókkol koboror mazé zonor bade hanna gore, en hiyali gorí goríyore hañde, ó adoror amma, ó adoror abba, zonom botto tui bafe añálla buliyóre hodún hoctho gorí goríyore aili, añí fuare santona dibolla tui bafe nize Idor hór no fini, añí fuare tui Idor hór kini dibolla cesta goijjíli. Tui bafe añí fuare cántir mazé rakíbolla endilla kerani hátor mazé zaiyóre ham goijjíli, endilla Cottogram zaiyóre ham goijjíli. Tui bafe añí fuare cántir mazé rakíbolla IOM-or dheng saf gorí goríyore mehénnot goijjíli. Aijja añí tor fua boro óiyore 1 kezi afol kini hábonor boyos óiyore, 1 kezi komola kini hábonor boyos óiyore, tui Tui mare, tui bafore Citang boro boro hospitalor mazé nizaiyóre sikiccá gorónor boyos óiyer ar. Endilla adoror ma baf, tuáñra aziya añí fuare félai koborot gila goi de né. عمر بھر تو میری خدمت کر چکی، عمر بھر تو میری خدمت کر چکی، جب ہوا میں خدمت کی قابل، اب ہوا تو چل بسے۔ E hotálla, ó duniyar musolman, duniya yíanor mazé mar moto ma ar honikka no faiba. Duniya yíanor mazé bafor moto baf ar honikka no faiba. Ma hoódde íba boro mulloban sombot, ma baf hoódde íba boro mulloban sombot. Ó duniyar musolmanor morotfua, maiyafua, añár dikká fua baár mikká nelidde óile añár bafe none añáre tuaibolla neele, añár dikká fua baár mikká zaidde óile añár maye none hóbor giri loibolla buliyóre tua. Ó duniyar musolman, aziya hoóro guccí loiyóre furan tamacár mazé fori gila goi de, endilla ma bafor hóbor no lodde, hoóro guccí loiyóre ek faittó gila goi de, kiyamotor moidanor mazé tuáñttún hoóro guccír ham no solibo, kiyamotor moidanor mazé tuáñttún tuáñr ma bafor ham solibo, kiyamotor moidanor mazé tuáñttún tuáñr ma bafor sapot lagibo. Ó duniyar musolman, somajor modde en kessú bot amol wala báiyain ókkol asé, nizor bou fuain loiyóre alada gorí táke, nizor mare ek faittá raké, nizor bafore ek faittá raké, nizor bou fuaindóre alada goríyóre ekkánor mazé zaiyóre hestan goré. Tuñí aziya tuáñr boure loi cóoror mazé ek faittá gorí tákon, tuñí aziya tuáñr bafore loiyóre cóoror mazé ek faittá gorí tákon, tuáñr bafottún muk kúliyóre tuáñlla boddua gorá no foribó, tuáñr mattún muk kúliyóre tuáñlla boddua gorá no foribó. Tuáñr bafor dukkór niyas, tuáñr mar dukkór niyas, tuñí fualla buliyóre jahannamor dhoóñr dhoóñr kuta ókkol tuáñlla buliyóre toiyar ói zaiboi. Nauzubillah. Ó duniyar musolman, aijja mar hóbor no lodde, aijja bafor hóbor no lodde, ma baf íba hoto boro mulloban sombot ói farone. Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan formar, tuáñra zodi ma bafor uzu rahamotor nozor diyóre ekbar sódde óile, tuáñralla buli tuáñrar amolnamar mazé ekbar hoj kobulor sowab óibo. Subhanallah. Sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmaine foicno goijjé, "Ya Rosulullah, zodi ma bafor uzu hoi ekbar sódde óile ya ken óibo?" Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan formadde, tuñí zodi tuáñr ma bafor uzu cótbar sódde óile, tuñí zodi tuáñr ma bafor uzu 1000 bar sódde óile, tuñí zotobar saiba, etobar tuáñr amolnamar modde Allah pak Robbul Izzote hoj kobulor sowab lekat tákibo. Subhanallah. Ó duniyar musolmanor morotfua maiyafua, aziya ma bafor monor mazé agat dibolla cesta gorodde, aziya ma bafor monor mazé hocto anibolla cesta gorodde. Íba ken abba zanone? Íba ken amma zanone? Tuñí fua hono mikká zodde óile tuáñr bafe tuñí fuare tuaibolla rastar mazé bairó. Tuñí fua hono mikká zodde óile tuáñr ma góror mazé boi táke, tuñí fuare dorwaza kúli dibolla. Tuáñr adoror bibi gúmot táke, tuáñr adoror fuain gúmot táke, raitor nicir modde tuáñr baf tuáñlla buliyóre ofikká táke, raitor nicir modde tuáñr ma tuáñlla buliyóre ofikká táke. Ó duniyar musolman, aziya hoóro guccí fai, nizor mare ken dure théli dór, nizor bafore ken dure théli dór. Ó duniyar musolman, ahale elom ókkole kitafor modde bornona gorer, ma baf hoddin fuaindólla buliyóre janor moto, ma baf hoddin janor moto, endilla bibiyain hoddin bazaror horor moto. Ó duniyar musolman, onottú zodi longi nosto ódde óile, onottú zodi jama nosto ódde óile, Kutufalam marketor mazé one longi yián faibane? Kutufalam marketor mazé hor nosto ódde óile fa za, Kosbazar marketor mazé hor nosto ódde óile fa za. Endilla jan hoddé na, tuáñr bútottún jan zargói de óile, endilla jan pitibir modde arekkán fa no za. Kitab ókkole mesal diyóre boyan gorer, e hotálla ma baf hoddin janor moto, endilla bou ain hoddin bazaror horor moto. Ma baf kiyór moto ze? Janor moto. Bou ain hoddin kaze? Bazaror horor moto. Hor hoddin marketot fa za, tobe jan zargói de óile endilla jan arekkán fa no za. Ó duniyar musolmanor morotfua maiyafua, Jan zodi duniyaittún zargói de óile, tuáñr jan endilla jan arekkán kina no faiba. Endilla maincóttun jan zargói de óile, endilla jan kina no faiba. Tuáñttú zodi maa baf duniyaittún zargói de óile, endilla maa baf ar uggúa duniyair mazé no faiba. Duniyair mazé tuáñr hór nosto ódde óile, endilla hór tuñí arekkán faiba. Tobe tuáñttún maa baf duniyaittún entekal ódde óile, tuáñr jan zendilla kina no fa, endilla tuáñr adoror maa baf duniyair mazé ar uggúa no faiba. Ó duniyair musolman, maa baf zodi duniyaittún entekal ódde óile, Kosbazar Sodor Hospitalor mazé jan kina no faiba, Kosbazar Alfat Hospitalor mazé jan kina no faiba, Sitang CHCR Hospitalor mazé jan kina no faiba, Sitang Medical Hospitalor mazé jan kina no faiba, Sitang Ever Care Hospitalor mazé jan kina no faiba, Sitang Marine City Hospitalor mazé jan kina no faiba, Sitang Southern Hospitalor mazé jan kina no faiba, Sitang Chevron Hospitalor mazé jan kina no faiba. Añáttun tuáñttun ella adoror maa, ella adoror abba, duniya yíanottún koborot zargói de óile, adoror maar moto duniyair mazé ar maa no faiba, adoror bafor moto duniyair mazé ar baf no faiba. Ó duniyair musolman, tuñí ken maa bafor naforman bonibolla cesta goror? Pitibir modde maa bafor naforman bointo sodde óile, Allah pak Robbul Izzote endilla fuaindor sasti Allaye pitibir modde dibo. Subhanallah. Pitibir modde maa bafor loi zodi naformani goron de óile, endilla maar loi zodi beyadobi goron de óile, endilla maar loi zodi, endilla bafor loi zodi beyadobi goron de óile, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan formar, fottí ek gunar muahaza Allah pak Robbul Izzote kiyamotor moidanor mazé dedde óile, kintu ze fua maar naforman, ze fua bafor naforman, endilla fuaindor sasti Allah pak Robbul Izzote duniya yíanor mazé di dahaibo. Ó bái, ó duniyar musolman, aziya komola aníyore tui tuáñr bou loiyore guzi guziyore hoódde, nizor maare no dódde, afol aníyore tui tuáñr bou loiyore rong tomacár mazé hoódde, nizor maa bafor hobor no lodde. Tuáñr maye komolar kúcbu faiyore mone mone tuáñr maye sinta goredde, "Hái re fut, aziya komola aníyore tui ken tor fua loi rumor mazé hoór, tor bafe tui zente cóñro accíli, añáre komola aní dito de, añí etún foijjonto komola mukor mazé no ditam, zetún foijjonto tui fuare añí komola tor mukor mazé dit no faittám." Aziya endilla adoror maar hotá keéngorí forai felor, endilla adoror bafor hotá keéngorí forai felor? Tuáñr maa no háiyore, añár maa no háiyore, añár dikká fuare agottún hábaito de ibá no né maa? Ó duniyar musolman, nizor maa keñra háiyore, añár dikká fuare mas hábai de ibá no né adoror ar maa? Honno mikká zaile tuaito nilto ibá no né maa? Nize no hái hábaito de ibá no né maa? Mutot maa nize baze rait hárail de maa, gúm zaito no ditam de ibá no né maa? Honno mikká zaile tuaito nele ibá no né maa? Thiañ furaibar age thiañ dito ibá no né maa? Ó duniyar musolman, aziya tui tuáñr bou loi, tui tuáñr fuain loiyore ayaci tomacár mazé fori zongói de. Idor cómot mazé kessú báiyain ókkol zaha za, endilla hóor guccí loiyore marketing gore, endilla hóor hóorire loiyore marketing goríbolla cesta gore, endilla nizor adoror malla dami hóor aníbolla cesta no gore, nizor adoror bafolla dami hóor aníbolla cesta no gore. 200 tikka hóor zin asín, Kutufalong marketor mazé tuáñr nizor bafore gift dibolla, 150 tikka tami ziyán asé na, Kutufalong bazaror mazé tuáñr nizor maare gift dibolla, endilla nizor cáñlire gift dibolla, Kut Bazar Ammazan cófor mazé za, nizor háñlire, nizor cáñlare gift dibolla, Kut Bazar Ammazan cófor mazé zagói, endilla Kut Bazar Soduri marketor mazé zagói, nizor maare ze ekkán hóor hádiya dibo, ben garir mazé zaiyore malla hóor talac gore, endilla naforman fuain ókkol Kutufalongor elakar mazé asé né nai? Ó duniyar musolmanor morotfua maiyafua, aziya maar kodor no buzodde, aziya bafor kodor no buzodde. Maa hoódde ibá tuáñlla buli jonnot, maa hoódde ibá añálla buli jonnot, maa hoódde ibá tuáñlla buli jahannam, baf hoódde ibá tuáñlla buli noóile jonnot, noóile tuáñlla buli óre jahannam. Tuñí zodi maa bafor mon kúci gorí farodde óile, maa bafor monor mazé cánti aní di farodde óile, Allar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame boyan formar, endilla maa baf ibá tuáñlla buli jonnot bonibo. Ó duniyar musolman, tuñí zodi tuáñr maa bafor monor mazé agat dodde óile, maa bafor fuaindor monor mazé zodi hoctho dodde óile, endilla maa baf ibá tuáñlla buli jahannam bonibo. Maattún tuáñlla buli óre muk kúli boddua gorá no foribó, bafottún tuáñlla buli óre muk kúli boddua gorá no foribó. Tuáñr bafore ek mikká félai rakíla de, tuñí tuáñr bou loi óre cóoror mazé hestán goródde, tuáñr fuain loi óre cóoror mazé hestán goródde, tuáñr bafore e góror illa, e góror billa banaila de, tuáñr bafe zodi mone mone niyat coladde óile, háire fut, tui adoror fua tákonor baade añí bafore kene far kúle félai rakíli, tui adoror fut tákonor baade, tui fut focáwala tákonor baade añí bafore kene e góror illa, e góror billa banaili. Tor bafe zodi en gorí óre dukkór niyat féladde óile, tui fualla muk kúli óre boddua gorá no foribó. Bafor dukkór niyat yíane tui fualla buli jahannam mukaiyot ói zaiboi, nauzubillah. E hotálla báiyain ókkol, maa baf hoódde ibá boro mulloban, maa baf hoódde ibá añálla buli óre jonnot, maa baf hoódde ibá añálla buli óre jahannam. Maa bafor hédmot gorí faridde óile añálla tuáñlla buli óre jonnot bonibo. Ar tuñí zodi maa bafor naforman boni óre duniyaittú zaidde óile, maa baf añálla tuáñlla buli óre jahannam bonibo. Ó duniyar musolmanor morotfua maiyafua, duniyar mazé maa bafor naformanor sastir bútore bohú wakiya ókkol asé. Tobe añí edinna eggúa kitab mutaliya goijjílam, ziyánor mazé en ekkán wakiya failam. Pakistanor Multan hoiyóre ekkán zaga asé, yíanor mazé bóle uggúa fua nizor bouwor hotá dóriyoré nizor maaré oin zolode dar golaiyóre ekebare mariyóre duniyaittún entekal gorí félaiye. En mara maijjé dé, en mara maijjé dé, en bábe maronor karone nizor maa duniyaittún entekal ói giyé goi, nizor maa zoli zoliyóre duniyaittún entekal ói giyé goi. Nizor bouwor hotá dóriyoré nizor maaroré akromon goijjé. Allah pak Robbul Izzote ei bonda ibáre directly duniyair mazé hálak no gorédde óileyo, bonda ibáre maaré zetunor mazé oinnor dar golaiyóre zalaiye, Allah pak Robbul Izzote fua ibáre etunor mazé ibár bútore zolona Allaye cúru gorí diyé, nauzubillah. Fua ibáre dhaktoror hañsé niye, dhaktore hono cikitsa no far. Fua ibáre bibinno dhaktoror hañsé nizonor baade dhaktore ibár elaj gorí no fare. Dhaktore hoódde, fua ibár ki elaj añára to no zani, fua ibár ki elaj añára to buzí no fari, fua ibá en kiyólla óiye, fua ibár obosta eilla kiyólla óiye, ibár background hátái sadde, fua ibáye en ekkán amol goijjé, nizor bibir hotá yián dóriyoré, endilla nizor maaré zoledde dar golai duniyaittún maaré mari mariyoré, ziyánor duara nizor maa duniyaittún entekal ói giyói. Yiánor karone Allah pak Robbul Izzote fua ibálla duniya yiánor mazé endilla ekkán azab mukaiyot gorí diyé, nauzubillah. Ó duniyar musolman, arekkán gótona, ziyán Buhári Córifor moddé asé, ziyán Muslim Córifor moddé asé, uggúa Allar oli, zibár nam Hozrot Juraij rodiyallahu, Hozrot Juraij rahmatullahi alaih, zibá en uggúa Allar oli, en uggúa buzurgo, zibá ebadotor mazé cómoi háraito, zibá en bábe Allar oli, zibá ebadotor mazé mocgul táito. Ekdin zibáye en ekkán ebadot hána banai raikké, ziyánor mazé nizor maa aiyóre dhak diyé, "Ó Juraij," hoiyóre dhak donor baade, ei Hozrot Juraij nomazor obostar moddé asé. Hozrot Juraize sinta goijjé, "Solati wa ummi, ki añí añár nomaz foriyum, naki añí añár maar sára diyum?" Ek kultu añár maaye dhak der, ar ek kultu añí nomazor obostar mazé así. Allar nomazore boro buziyóre, nizor Allar nomazore boro buzonor baade nizor maar dhakor mazé sára no de. Yar fore nizor maa edin góror mazé giyé goi, abar tar fordin arbar aiccé, abar ódode eki obostar mazé faiye. Hozrot Juraij edinó maar awaz cúnonor baade sinta goijjé, añí ek dike nomazor moddé así, ar ek kultu añár maaye to añáre dhak der. Allar nomaz to boro, añí nomaz kene sariyum? Enkore Hozrot Juraize nomaz no báñge. Yar fore titiyo dinor mazé maaye abar aiccé, Abar aiyónor baade hoilé zura cóiyore dhak diyé, nizor fuaye yé abostár mazé yó nomazor abostár modde asé, añí tohón nomazor abostár modde así. Arek kultú añár adoror maye añáre dhak der, añí ehón kene nomaz báñgiyum, enkore nomaz no báñge. Nizor ma ragannito giyé goi, nizor ma rag ói giyé goi, nizor maye dhak diyóre hoódde, Zurais, añí ek din no, añí dui din no, añí ek din no, añí dui din no. Añí ek din gorídde no, añí dui din gorídde no. Endilla añí tin din foijjonto aiyóre tui Zuraisoré añí dhahailam. Ó Zurais, toré añí dhak donor baade tui ken añár abasor mazé sára no dili? Toré dhak donor baade tui ken añár sualor mazé juab no dili? Tottún hono añí mar abas fúnde gom no ladde né? Allaye toré duniyair mazé háñki maiyafuar cehera daháiyore moot gorouk, nauzubillah. Yián honor sáñte sáñte Allah pak Robbul Izzote kobul gorí félaiye. Ei elaka yiánor mazé en uggúa magi maiyafua, zibáye háilla ella uggúa endilla sakoror fuar loiyóre, zibáye zenar mazé mocgul óiyore, endilla zenar mazé mocgul ónor baade, endilla nizor fetor bútore uggúa zani, uggúa zenar fua nizor fetor bútore loiye. Ibáttun fua ibá duniyair mazé óiyore ar maincé fusár goijjé, "Ó mohila, tui to duniya yiánor mazé biya no gorós, tottún fua ibá kiyólla óiye? Taratari hoó, ibá har fua?" Ei mohila ibáye Hozorot Zuraisor birudde, Hozorot Zuraisor birudde yiánore cíkar gorí diye. Ibá óilde honíkkar fua no, ói elakar mazé tuáñra zaré boro buzurgo hoiyóre somman goró, ei Zuraise añár loiyóre zena goijjé, ibá óilde Zuraisor fua, nauzubillah. Manúic ókkole Hozorot Zuraisore aniyóre, manúic ókkole Hozorot Zuraisore beca beci nirjaton gorér, beca beci galagali gorér. Hozorot Zuraisor ze ekkán gór accíl, gór yiánore báñgi suriyóre, báñgi suriyóre nosto gorí félaiye. Hozorot Zuraise fusár goijjé, "Ó manúic ókkol, tuáñra to añár loi beci bála bortuwa goríta, tuáñra to añáre beci ador doya goríta, aijja tuáñrattú ki óiye? Tuáñra kiyólla añáre en gorí nirjaton goró?" Hozorot Zuraisore juab dedde, "Ó buzurgo, tuáñre to añára bála mone gorítam, en ki kessú no zanor niki? Tui ze maiyafua ibár loi zena goilla, ibá none tuáñr fua, nauzubillah." Hozorot Zurais Allar dorbaror mazé hát tuliyóre hoór, "Ó Allah, one añáre endilla ekkán bifodottún uddar goríbolla cesta goró na." Hozorot Zuraisore Allah pak Robbul Izzote elham gorí diye, "Ó Zurais, tuáñr hono tension nai, duniya yiánor mazé tuáñr goba no táke dóriyo, zei bacca duniyair mazé óiye, bacca ibár matár hát dóri tuñí fusár goró, bacca ibáye tuáñlla buli hoóre yián sakkí bonibo." Hozorot Zuraise manúic ókkolore dhak diyóre hoór, "Ó duniyair musolman, añí zena gorí fua ibá añár bacca no, tuáñrattú zodi biccác no lage dóile, fua ibáttun añí fusár gorí, fua ibáye ehón zoban diyóre tuáñrare cíkar gorí dibo." Hozorot Zurais rahmatullah alaihi fua ibár matárottún hát diyóre fusár goijjé, "Ó bacca, maincé toré añár fua buli hoór, añí ekká gorí zanai de, tui har fua, tor bacca hoón." Allah pak Robbul Izzot gura dudor bacca ibáttun zoban kúli diye, gura dudor bacca ibáye dhak diyóre hoódde, "Añí Hozorot Zuraisor bacca no, añár maye eilla omuk zagar solsora de háilla fua ubár loiyóre zena goríyore, añáre añár maye duniya yiánor mazé biyaiye." Ó duniyair musolman, Hozorot Zurais eto boro buzurg ónor baade yó, eto boro Allar oli ónor baade yó, maaré nomazor obostár mazé accíl de, maar loiyóre no dhahé de, icca goríyore dhak no de de no, maar sualor mazé icca goríyore juab no de de no. Hozorot Zurais rahmatullah alaihi eilla bála hamor mazé tákonor baade yó, endilla maye hotár mazé bodduwa ziyán diye, yián Allah pak Robbul Izzote sáñte sáñte kobul gorí félaiye. E hotálla, ó duniyair musolman, maa bafor bodduwa Allah pak Robbul Izzote sáñte sáñte kobul goré. Maa bafor dua Allaye zebábe kobul goré, endilla maa bafor bodduwa Allah pak Robbul Izzote duniya yiánor mazé sáñte sáñte kobul gorílo. E hotálla, ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, maa baf loiyóre naformani goríbolla cesta no goríba, maa bafor hedmot goríbolla cesta goríba. Maa baf duniyaittún entekal ódde óile sairgán hók hádisor duara esposto promanito asé. Iín maa baf duniyait táke dóile, maa baf zodi duniyaittún entekal ódde óile sairgán hók hádisor duara sabit asé. Fañssán hók. Ek nombor mazé kobilaye Boni Solmar uggwá manúic Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor hédmotor mazé házir óiye. Aiyónor baade Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamottún focno goijjé, "Ya Rosulallah, duniyair mazé maa baba duniyair mazé basi tákite añí maa babor hédmot gorit no faillám, maa bab loi bála bortouwa gorit no faillám." Ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, kobilaye Boni Solmar manúic íba zaiyóre hoódde, "Ya Rosulallah, duniyair mazé maa babor hédmot gorit no faillám, maa bab duniyaittún entekal ói giyé goi, ehón maa babor hédmot goittó saidde óile añí hono maa babor hédmot gorit faijjum né?" Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame dhak diyóre hoódde, "Ó mor sahabi, tuáñttún maa bab duniyaittún entekal ódde óileyo, maa babor hédmot goittó sónde óile tuñí oboicói maa babor hédmot gorit faribá." Ek nombor mazé maa babor hédmot gorit faribá de as-salatu alaihima, maa babor hédmot goribá. Ek nombor mazé duar maddome, tuáñr maa zodi duniyaittún entekal ódde óile, tuáñr maa zodi duniyaittún entekal óiye de óile, tuáñr bab zodi duniyaittún entekal óiye de óile, tuñí tuáñr maa babor hédmot goittó sónde óile, tuñí tuáñr maa babolla hédmot gorit faribá. Tuáñr maa babor hédmot goribá ek nombor mazé duar maddome, tuáñr maa babor hédmot goribá. Dui nombor mazé al istigfaru lahuma, tuáñr maa babolla buliyóre istigfar goribá, tuáñr maa babor guná maf saibá. Kuranul Korimor modde Allah pak Robbul Izzote ze hókkor boyan goijjé, ze ayator 6 nomboror mazé Allah pak Robbul Izzote boyan formar, "Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira." Eilla goríyore maa bafolla buliyore dua goríba. Tin nomboror mazé, al infaz, tin nomboror mazé tuáñr maa baf zodi duniyaittún entekal ódde óile, tuáñr maa bafolla buliyore tin nomboror mazé maa bafe zodi jayez osiyot goijjé de óile, endilla osiyot ín furonor maddome maa bafor hédmot goríba. Sair nomboror mazé endilla tuáñr maa bafor attiyo sózon loiyore bála bortouwa goríba. Tuáñr baba zodi duniyaittún entekal ódde óile, tuáñr sasar loiyore, maa baf loiyore bála bortouwa goríba. Tuáñr fuain loiyore bála bortouwa goríba. Tuáñr maa baf loiyore bála bortouwa goríbolla cesta goríba. Ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, tui endilla sair nomboror mazé, tui tin nombor, tuáñr maa baf loiyore bála bortouwa goríbolla, bála bortouwa duniyair mazé gorí no farodde óileyo, tuáñr maa bafor attiyo, tuáñr mar attiyo, tuáñr muiyain, tuáñr halain zara asé, endilla muiyain loiyore bála bortouwa goríba. Tuáñr baf duniyaittún entekal ódde óile, tuáñr bafor báiyain ókkol zara asé, tarar loiyore bála bortouwa goríbolla cesta goríba. Fañs nomboror mazé, wa ikramu sadiqihima, tuáñr maa bafor bondú loiyore bála bortouwa goríbolla cesta goríba. Tuáñr maa bafor bondúre somman goríbolla cesta goríba. E hotálla ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, maa bafor hédmot, kitafor modde lekér fañssán jinisor maddome maa bafor hédmot gora za. E hotálla ek nomboror mazé duar maddome hédmot gora za. Dutiyo nomboror mazé tuáñr maa baf duniyaittún entekal ódde óile, dui nomboror mazé istigfaror maddome hédmot gora za. Tin nomboror mazé, ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, tin nomboror mazé endilla jayez osiyot furon goronor maddome tuáñr maa bafor hédmot gora za. Endilla fañs nomboror mazé endilla tuáñr bondú ókkol loi, maa bafor bondú ókkol loiyore somman goronor maddome hédmot gora za.